Дьэ бу кэнниттэн дьин хаан дьиэтин аанын тэлэйэ баттаата, модун хаан молдьоҕотун моҥойо атыллаата, иирээннээх илбистээх илин халлаан иэдэһин диэки киирэн, икки эт куурай уллуҥаҕынан сүүрэн лиһигирии турда. Аҕыйахта барбахтаата, оччугуйдук ойуолаата былыргы дьылга урукку үйэҕэ орто дойдуга кэлэр күнүгэр оһоҕос түгэҕиттэн оҕо буолан үөскээн 30 кырыылаах остуруой таас хайа төбөтүгэр олоро төрөөбүтэ. Ол үрдүгэр өр, өр өтөр гыммыта өрө сүүрэн таҕыста, ол тахсаат былыргыттан быйылга диэри уруккаттан бүгүҥҥэ диэри чарчаадыйбыт таманын тарҕатаары, быырпастыбыт иҥиирин сылытаары, бөлүөхпүт хаанын убатаары сүүрэкэлии оонньуур сүрдьүгэстээх. Ол курдук оонньотолоон баран көппүт-саппыт киһи быһыытынан тохтоон уоскуйан туран ыраах баҕайыттан санаата, ол гынан баран кини киһи хаҕас хараҕынан сайыҥҥылаан көрдө, уҥа хараҥанан кыһыҥҥылаан көрдө, хаҥас дьабадьытынан ыгым аллайда, уҥа дьабадьытынан күлүм таттайда, имин ханна иэдэйбэхтээтэ, сүүһүн ханна сүүрэлмэхтээтэ, олоппос турарын тирилэччи тардан ылан илип-пааччы олоро түстэ. Соҕуруу диэки тонулуппакка көрөн олорон, туойан доргутан, кэпсээн кэҕийэн бүппэти үөтэн барамматы ыһыахтаан, ыраах-чугас дьонун ыҥыртаан үөгүлүү хаһыытыы олорбута. Саҕалаах мөҥүөннээх айгырастах симэхтээх алгыстах силиктээх айхаллах уруйдах Ание дойдум иччитэ аналахчын хотун эдьиийим кэлэрэ манна мин этэр тылыбын истэ биирэн көрөдьүҥ табатайан халыҥ иккиһинэн буоллаҕына араҕа силигэ тутуурдаах күөх от үктэллээх Алатан сибэккидэй биирдээх атыр оҕу сүрбэлээх ахта харылдьылах Амия оҕо көтөҕүлээх ахтарайыты хотун ийэм кэлэрэ бэттэх Түүлэ кымньыылах уордах дьөгөй тойон эм бирдьабытык хатана тэмиэрийэ алуотум иччитэ анжаргыл тойон эм эмиэ кэлиҥ эрэ манна Ыҥыртаабыт биэс төгүллээх дьонум-сэргэм эдэрдиин кырдьаҕастыын оҕонньордуун эмээхсинниин оҕолуун-уруулуун бука бары кэлэҥҥит үөттүк өйдөөн бэккэ истэн хаалыҥ эрэ. Аан дойдубуттан ала чахчы аймаһайар быһыы буолла, улуу дойдубуттан уларыйар майгы буолла. Ол тоҕо диэн туоһулуургут буолуо, ханна бардыҥ диэн хайыырдыыргыт буолуо, хаһан кэлиэҥий диэн ыйытаргыт биллэр. Былыргаттан быйылга диэри, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри аан дойду айыллыаҕыттан, орто дойду оҥоһуллуоҕуттан бу соҕуруу дойдуга дэгэ дьиэлийбит, алыс аатырбыт, олус сураҕарбыт, ыкса дьонун ыстаан бараабыт, барыҥырыыры бараабыт, быстар тыынын быладьай билбэтэх үс күүстээх күтүр халлаан уола күндүк күөнчү бухатыыр диэн 70 дьиэлийэр дьиибэлээх 80 ааһа түһэр аптаах, 90 куота түһэр кубулҕаттаах Дьолту туйгуна, күөлдьүн күүстээҕэ, бургулдьун муҥутуура, сэрдэнэн дойдуланан олорор эбит. Аан дойдуну иччитэ Алайдаан Куо Хотун улуу дойду иччитэ Томуруон Баай Тойон оҕонньор көрдөр хараҕа көтүрдэр тииһэ, көмүрдэйэр сүрэҕэ буолбут аҕыс былас алтан эрэлии арыы саһыл сыһыахтаах Айталы Куо кыыстаахтарын быыһа-тааһа түүн уоран, күнүс талан былдьаан ылан, киэҥнэр кистээн, хараҥатыгар сыһыаран, абынан баайан, кубулҕатынан тохтотон, хараҥа дьиэтигэр хараҥаччылыы оҥостон аһын астаан, таҥаһын оҥорторон илдьэ олорор эбит. Үтүө күнүнэн биир дойдулааҕым Дарья Андреевна Томская Чайка олоҥхотуттан быһа тардыы, үчүгэй үөдьүгүйээн уонна куһаҕан ходьугур. Орто былас уорҕалаах, хэттэ былас туоралаах, үс бэчээтин үрдүктээх, үрүҥ көмүс дьүһүгэлээх балаҕан дьиэлээх эбит. Тоҕус ула тохтон түһэрэ 99 тулааһыннаа иһин түөлэһэ тугун титирээбилээ дьэниэдьи. 88 анаабыллаах орто дойдуттан төй салгын көтөр охсон көҕүс ыарыы буолан диэн элбэх киитэр кимнээх эбит. Үс хос бадьырык көмүс бадарааны баллырҕаччы сыбаан кэбиспит. Үөһэттэн үлүгэр өлүү түһэн үлүгэр буолуо диэн үс хос тимир үттээх. Оллороттон алдьархай өлүк бүрэн алдьархай аҕыс хос тимир онноох эбит. Айдааннааҕы тоҕуһурдаа уорда оҥо диэкилээ бичиктээ билэритэ киэргэллээх көҥүлүллээх хоҥорхостоох хоҥос дьикилээх буолан кэбиспит. Хуолуйар уодуйан турар киһи хуораҕа буолан көстөр, атах ороҥ олорор киһи алчаҕа буолан көстөр, кэтэх ороҥ олорор киһи кэҕэ буолан көстөр, билирик олорор киһи мэхчиргэҕэ буолан көстөр дьиэлээх. Үс курдуулаах көй хах олумтаннаах буолан кэбиспит, өрүү өрөх чөмпөтө мууһун дьэраттаан холунаран таары ууран кээспит курдук хүлүү да таас остуоллаах эбит. Кытыы хаймахтаах хара быран халамар быһан оҥорбут хара көмүстэр иккилэрдээх эбит. Хомуор хаасыммыт умсур токуран кээспит курдук курус ыстакааннардаах. Уолан киһи уостаах киһи уҥуоргу маҥаар көттөр олдьуйан көстө олуй молуй быһыччалаах эбит. Бу киһи тахса көтө тахса көтө көрбүтэ буолла тоҕус өйдөөх 90 тайахта. Болбукталаан дьиэн ботулла түһэн күн диэки туолла түһэн тураллар курдук тоҕус топтугур араҥастаах. Күн кырык кырык күн кырык кырык Нойон тойон убайын бултуу барта доо, киирдик барта доо, дьиэм уотун хайан бүгүн күлүгүрэн көннөй, дьиэҥ күлүгүрбүт. Онуоха били вот кирдик барда, кирдик барда дии өлөр саҥата таҕыста, кыталык да мээ көрөн тахсаллар баар быһыылаах диэн күлүктээх дии. Биир кыталы хаҥан атын таҥарбат. Онтон сотору соҕус буолан дьиэҕэ көтөн дьырылаан киирэллэр. Дьиэҕэ көтөн дьырылаан киирбит үчүгэй үдьүйэн хатырык буолан туран көрбүтэ биир кыталык уһулуччу улахан харамахтаах кылаҕалдьыйан анньан ортолоон үчүгэй үдьүйэн хатта-хатта кэлбитэ буолла. Биирдэ саам улахан кыталык уон маанньы төрдө биирдэ баар буола түһэр. Хонноҕун анныттан надырыска лукуһа, надырыска лукуспута хойгул ынах түмэн тирэнэн түүтүн ырбыта. Түүтүн ырбытардан көмүс аҕыс арымаан күн күллүн түстэ дии санаабыта. Кыычахтатын ханна маҥан ньуура кылбай этэ. Күннээҕи күндү бу дойду үчүгэй үчүгэй дьахтара куон ылар Кыталык түннүгүнэн үөлэһэн көтөн тахсан баран биир кыталык оох ыалым хамман бүккэн ырыалаах буол. Күн кыры кыры күн кыры кыры ыйдарыйаҕын сүрэхтэммиппит Ол сирбитигэр аны эн тиийбэт буоллаҕын ыйбын айбын дии били уол уһуйун көрө-көрө титирис-типиэр отун туту-тутаай тахсар гына-гына онтон мантан хомуна дьиэтин саба тардан кэбистэ дьэ убай эмиэ өлөрө буолла дии сыр убайа көрдөрбүт убайа букатын даҕаны таарыйбата саҥарбата даҕаны Маары дьахтар киһи ылбыт киһи быһыытын дьаҕайа хонукка булту барбата. Уол ылан харыйа кэбиһэр. Ынахтаргын, сылгыларгын тахсаҥҥын дьаһай. Онтон дьэ икки үс хонон баран бултуу барар буолла. Нуха, дьэ, уокка харбаан дьиэҕин дьиэтик ээ. Дьэ, кэлэйбэт күөскүн күөстээн чэйгэ күннэрэ уура. Хаҥаан хоноо дьэ, хаҥас кэлээннээйэҕин. Уонна тахсан бар. Угайа тахсан барарын кытта куһаҕан хожуотур эккирээн дьиэтин сыыньын бахарбаан таҕаары оҥуо төрдө кутан кэбис. Ара оҥуо төрдө кутан хаҥаан диэки көрө түспүт хаҥаа. Улаабыт кулун хараҕын уҥаарыччы көрбүт хара чорбулуччу харатынан көрөн турар. Хаманнык диэн ырыалаа хитиник диэн тойуктаах буол. Субу куһаҕан ходьугур уолум буолар киһи, мин киһи кэскиэ дьэллик саҥабын кэрэхсиистэн сэргэҕэли көрбүт, үөл дьөлгөрэли көрбүт, үөл дьөлгөркөй хаан көхсүгэр таба түһэрэн таайа дьаллык Туруйа эн мин түүбүн убайыҥ ханна гыммытын, ханна сирдэбитин көрбүтүҥ, билбитиҥ буолаарай дии. Онуоха куһаҕан ходьугут иннэс гыныгын хаманнык диэн харда тойуктаах буолла. Соҥҥум, соҥҥум, барахсан, барахсан Мини көрбүтүм, көрбүтүм, эн аххан түүгүн да, кытаалык кыылым быһа кынтааран, кырыытын булбатах туруйа кыылым, тоҕус хонугун устатыгар туорабата булбата, муудара хайа-хаба ортотугар, ары-ары чаллах мас баар, онно тиийэн хоппоҕорун, Хорҕоппута да курдуктан дьэ ону булан аҕа алан биэрдээҕин кэннинэ булан аххан аҕа алан биэриэм этэ да саҥасто саҥасто диир. Онуоха саҥа ээх диир уонна тахсан барар. Сотору соҕус ол кунуурус кырбаахытыгар былыр ойуу тойуулаа иһэ таабиллибэ сол кунуурус кырбаахыты үөнү тутан киирэн тоҕо ыһан кэбиһэр. Тоҕо ыһан кэбиспитэ аас сылгы саҕа тыймыт, буркун асына саҕа моой, тиҥэһэ сылгы саҕа чиирп ээ саҕа тэҕэ кутан кэбиһ. Онтон Диана арыйа тарпыта үөнэ таһырдьа быргыс гына быр гына түстүлэр. Онуоха уола модьоҕотуттан кэтэҕиттэн ылан дьиэни хаба оттон иттиннэр ылан быраҕан кэбиһэр. Аҕалбыт ындыытын сэргэ төрдүөммүтүлээн кэбистэ да атын ыҥыр үө тахсан туох сэлэ эһиннэрэ тура баран иһэ баран иһэ баран иһэ. Сэргэ төрдүө аҕалбыт кыыла барыта хаалан хаала хүддэни хүддэни хүддэни. Онтон эмискэччи суол икки диэки хайастарына биир суол интэн тус хоту барда. Икки суола бу хотуттан тус хоту барда. Онно тоҕуорус гынан тохтуу түһэн көрө түспүтэ. Биир аҕыс салаала аал лук санныгар Илин тыа үтүлүктээх кулун, кэлин тыа этэрбэстээх кутуруга маайтырта тириилээх одноох оҕонньор олорор эбит. Ону ат үрдүгэр тура иһиллээбит ата кэҕэлэнии курдук буолбута үтүө кэрэ атын ыытан баран оҕонньору көрөн турар хаманнык диэн тойуктаах буолла. Бу кырдьаҕас ыстарай оҕонньор мин киһи тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕорум аладьыам баһылыга суох буолан хаалбыт кыталык хэттэ кыталык үөрүн курдук кыҥкынаспыт балыстарда ол кыталык көтөрдөр ханна баалларын тохтон тутулуктаахтарын эн миэхэ ыйан куһулу эн эһэкэ ким диэн аттаах уоллаах киһигиний диир Онуоха ыйан куһулу эн эһэкэ ким диэн аттаах уоллаах киһигиний диир Онуоха оҕонньор тиит мутугун анныгар олорор хаманнык диэн хордо тойуктаах буолла. Бу ноһойон киһи суп субахакый сип сибилигин кэлбиккин Ол кыталыктар ол күллэригэр үҥкүлүү сылдьаллар. Эн дьахтарыҥ биир уону төрөөбүтэ эн онно тиийэҥҥин биллибэккэ буолар Мин сир дайду иччитэр Мин сир дайду Иччитэ төркөн сэбир диэн буолабын. Тиит, уолга буоллаҕына чөмчөм аһымытын курдук тимир ыһымыты биэрбит ыстаабакка истэн кэбистэ. Били уол ыстаабакка истэн кэбистэ даҕаны тиит мас курдук түннүччү тартырда уонна тахсан били ньаалаҕын кынатынан кынатынан көтөн сускуйар. Көтөн сускуйан дьэ баарыҥ үөлэһин онно эккили үөлэс онно эккили уҥа диэки ороҥҥо көтө түспүтэ биир кыл көмүс куудалаабат таттаҕа биир утуйа моттуйа сытар. Били биир киһи тойон ыҥыра буолан хаалан баран дьэ оҕону киирэн тэһитэ тыгыалыыр. Онуоха оҕо тэһитэ тыыттара ытаан уһуктан кэлэр. Бэ-бэ-бэбики ба-ба-бабыкы чыры-чы-чыры-чы ытама ытама ийэтэ киир оҕоҥ ыарыйда дуу хайата дуу ытыыр ытыыр биэбэйдии саатан бистим олох кыһаммата дии онуоха ийэтэ тирир гына киир оҕотун ньылбы тардан ылар үчүгэй үчүгэй хатта-хатта кэлбитэ буолла биирдэ көтөл түүтүн ньылбы тардан ылар да умайа турар уокка ылан быраҕан кэбиһэр оо түүн уоттаама да ыты ону истибэт ала уоттаан кэбиһэр онтон дьахтар да оҕотун ылан дьианан таайа тахсан тахсан били ньаалаҕайын кынатынан кынатынан көтөн сускуйар көтөн сус онуоха оҕо тэһитэ тыыттара ытаан уһуктан кэлэр Бэ-бэ-бэбики ба-ба-бабыкы чыры-чы-чыры-чы ытама ытама ийэтэ киир оҕоҥ ыарыйда дуу хайата дуу ытыыр ытыыр биэбэйдии саатан бистим олох кыһаммата дии онуоха ийэтэ тирир гына киир оҕотун ньылбы тардан ылар үчүгэй үчүгэй хатта-хатта кэлбитэ буолла биирдэ көтөл түүтүн ньылбы тардан ылар да умайа турар уокка ылан быраҕан кэбиһэр оо түүн уоттаама да ыты ону истибэт ала уоттаан кэбиһэр онтон дьахтар да оҕотун ылан дьианан таайа тахсан тахсан били ньаалаҕайын кынатынан кынатынан көтөн сускуйар көтөн сускуйан дьэ баарыҥ атыгар кэлэр атыгар дьахтар да оҕотун мииннэн бар hүйдэни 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 ааттаах арҕаһыгар хуоллаах үрэх күнүгэр төннөн кэлбитэ алааһыгар арай Һылгыты һылгы биллибит, ынаҕар ынаҕа биллибит, Һирим дайдым киэркэйбит, дьэ, һирим халлааным үчүгэйдик көрүстэ, дьэ үчүгэйдик олоруһуубут дии. Алаастарыгар кэлэн буруолара оол унаарыйа турда. Кирилл Никифоров Лөкөчөөн Сэттэ силлиэлээх куртуйах ситэн-хотон көрөгөөт, күүрээннээх кутуруктаах күдэн кугас аттаах икки атахтаах иннигэр түһэргэ түөрт атахтааҕы түөрт ыйыппат, хабыр киирсиилээх хабычча бэргэн олоҥхоттон быһа тардар. Былыргы дьыллар былдьаһыктааҕын саҕана урукку үйэ мохсуһуулаах уорҕатыгар ойон тахсар күндэлэ маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраас ыйдаах, саккыраан түһэр самыырдаах итии куйаас тыыннаах эти хаана аһар эрэл ыраас салгыннаах Улаҕатон даара көстүбэт улуу киэҥ хочолорун туорааммына саас сайын кэллэҕин ахсына саамал кымыс саадарыннанар үүттээх сүөгэй сүүдүрүннэнэр араҕас арыы чалбарыҥнанара ахсаана биллибэт алаастарын ааһыталаан бу маннык ытык эбэ хотуҥҥа туойар туонатыгар килбэйэр киинигэр хонон ирээн ааһыкка диэммин тумул кэрэ тыатын кэтэх өттүнэн тахсана Тоҕус томтор үрдэлин дьөгдьөөрө саалыгара тахсан балаҕаннаах дьиэ саҕа буолан багдаллан туран улуу ньуурун уу харахпынан ууран тутан көөртүм маннык эбит доҕоттор. Быралыйан сүппүт былыргы дьылларбар олох олорон ааспыт ытык-мааны кырдьаҕастарбыт аллаах аттарынан атара иһилиинэн сылдьаннар ахсаанааҕын биллибэт аламай элбэх алаастардаах эбит. Туруу бараан дойдум дохсун уоланнара тоҕуһан аастарын туолуохтарыгар диэри тоохолоһон билбэтэх толомон элбэх толооннордоох эбит, ытык эбэ хотун бэйэтэ буоллаҕына 30 көс усталаах, 9 көс туоралаах хахаарытта эбэ хотун диэн. Сарсыардааҥҥа тахсар күн саһарҕатыгар лэбэрэһэ долгуну түһэрэн намылыйан наскыйан аатыран аарыгыран сытар эбит. Хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйаны, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэни, бу алаас аҥаарыйар арҕаа өттүн көмүс тиэрэбэс харахпынан анаарытан көртүм. Саас буолан икки хардаҥ эһэлэр арҕахтарыттан тахсан сиэннэрин былдьаһан хааннаах анаҕастарынан хардарыта түсүһэ туралларын курдук халыҥ хара тыалар ханыылаһан киирэннэрэ кыыс дьахтар толору томтоҕор түөһүн курдук үтэн киирэн уһуга биллибэт, улахата көстүбэт улуу тумул буолан тунаара мэндээрэн турар эбит. Бу маннык охтон бараммат мастаах, уоланан бүппэт уулаах, быстахха бараммат баайдаах, тохтоххо хороммот дьоллоох, уостубат уйгулаах, быстыбат быйаҥнаах, кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөөннөөх баараҕай баай таһаалаах. Бу маннык дойдуга дьон-сэргэ олохсуйдун, оҕо-уруу төрөттүн, дьоллорун-соргуларын буллуннар диэн айылҕа барахсан анаан-минээн айдаҕа буолуо. Бу эбэ хотун айгыр-силик айылҕатын барыла барҕата биллибэт балысхан баайын кэхтибэт кэрэбэйэтини туох дьон кэннэрэ дьороҕоотторо, киһи кэннэрэ кииллээхтэрэ, саха кэннэрэ саарыннара, алаһа бараан дьиэлэнэн киэҥ нэлэмэн тиэргэннэнэн наадал хара түптэлэнэн ыал буолан олороллор эбит диир буоллахха, 5 оҕус тириитэ бэргэһэлээх, 3 оҕус тириитэ олооччулаах, 39 тириитэ олооччулаах, Халаас быһаҕаһын аҕа алын таҥастаах, толоон быһаҕаһын аҕа догдоко оһонноох, сул дүлүҥү туруору туппут курдук суон болгуо оһотолоох, аарыма хатыҥ мастары хардарыта туппут курдук хатыллаҕас иҥииридээх, харылаах тиит мастары тиэритэ тэппит курдук тиһиллэҕэс иҥииридээх, эрийэ тардар эрбэхтээх, сөрүү тутар сөҥүөлээх, куорам далан ытыстаах, куртуйах көтөр кутуругун түүтүн курдук куудуралаах баттахтаах Моруот Боотур диэн оҕонньордоох. Айах ууһун аатырбыт уустара кутан чочуйан оҥорбут илин-кэлин кэбиһэрдээх, ньилбэгинэн охсуллар, тилэҕинэн соһуллар килбиэн хара баттахтаах, эттээх иэдэстээх, сыалаах сыҥаахтаах, биэкэлдьиэр бииллээх, ласпалдьыйар самыылаах, мэтэгэрэ түөстээх, тэрэгэр эмиийдээх, хара тыа кэккэтигэр хаххаланан харыстанан үөскээбит хахаарыттары хотун хара саһылын курдук дьырыгыл көнө хаастаах, тахсан эрэр күн саһарҕатын курдук арыы саһархай харахтаах, баран эрэрин көрбүт киһи баҕатын ыйытнаары батыһыах курдук, көрсүбүт эрэ киһи көрсүүлэспит киһи диэн көҕүйүөх курдук, үтүө мааны мөссүөннээх кыыс Кылаарытта диэн оҕонньордоох эмээхсин олороллор эбит. Маннык дьону этэн эрдэхтэрэ, саха киэннэрэ саарыннара, киһи киэннэрэ кииллээхтэрэ, дьон киэннэрэ дьорҕоотторо диэн. Ол да иһин үс үтүмэннээх дойдуга албан дьаһах ааттара аан ийэ дойду арҕаһыгар тиийэ аатырбыттар эбит. Үтүө суобастара, үтүө дьүһүннэрэ үгүс дойду үрдүнэн сэһэн буолан тэнийбит, ырыа буолан ылламмыт. Дьэ бу улуу дьоннорбут урукку оҥоһунан былыргы ыйааҕынан оҕо саастарыттан холбоһон Киэҥ нэлэмэн тиэргэннэнэн, наадал хара түптэлэнэн, алаһа бараан дьиэлэнэн, оҕо дьон онньоон көрүлээн, убараһан сыллаһан, уһун күн уохтарын харатан, түүн уһунун умнан, убараһан сыллаһан, сөрүүн сүөкэйинэн санааларын санньыардан, баайтаһын бэйэ таманын бэйэтинэн, утахтарын ханнаран, оҕо дьон онньоон көрүлээн, онньууллара көрүлүүллэрэ көстөөх сиртэн иһиллэн онньоон көрүлээн көччүйэн аһарбыттар эбит. Аан ийэ дойду арҕаһыгар тиийэ аатыран олорбуттар орто дойду толбоннордоох ньууругар тутулуга суох туругуран олорбуттар эбитэ үһү. Ол эрээри оҕолоор, эдэр саастарыгар эбиллибэтэхтэр, оҕо саастарыгар оҕоломмотохторо. Аҕыс уон саастарын ааһаннар, 90 саастарын туолаллара тарбахха баттанар сөмүйэҕи көрдөрөллөр төгүрүк 4 ый хаалбытын кэннэ. Олоҥхо буолан баран омуннаах буолааччы, сэһэн буолан баран эбиилээх буолааччы. Арай туран алаһа бараан дьиэҕэ баһылыга от ыйа ортолоон турдаҕына арыыннан алла сытар ача күөх оттоох алааһыгар тахсан атыырын үөрүттэн алта баайтаһын биэни астаан-үөллээн аһаан сиэн кээстэ. Очоҕоһун төрдүгэр куртаҕым анныгар тутум кэриҥэ очоҕос кураанах хаалла диэн үс ыаҕас сүөгэйи үксэнэн кээстэ. Дьэ, аһаабыт астыммыт киһи сиэринэн ойоҕун диэки көрөбөхтөөтө, оронун диэки одуулаамахтаата, кытта кырдьыаҕын кытта ибир-сабыры кэпсэттэ. Уолаттар кыргыттар көрөн көҕүйүөхтэрэ диэн уоттарын умуордулар, хаппахчаларын аанын халыр гына саптылар, үөһээ таҥастарын үрэйдилэр, аллараа таҥастарын адьаһын уһулан ороннорун улаҕатыгар уктулар. Оҕонньор киһи эһэ тэллэх үрдүгэр кубан уолур суорҕан анныгар көҕүйбүтэ омунугар көхсүн хаана куурда, сүрэҕэ сэлибирээтэ, тыына кылгаата. Аны бу эмээхсин ханнык эдэр киһи буолаҥҥын эргичиҥнээбэккэ сыт диэн, улаҕаа дьикки хайыһан утуйан хаалыа диэн сэрэнэн-сэрэнэн наадалаах сириттэн таарыйда, сымнаҕас сириттэн имэрийдэ, тутум түүлээх сириттэн туппалаан көрдө, Айыыһыт аартыгын диэки айанныан баҕарталаата. Онуоха туран кыыс Кылаарытта барахсан тахсан эрэр күн саһарҕатын курдук хайыһа түспүтүнэн Ээ, эҥэрим оҕото, иҥэри далай куттаҕым аннынан иэйэхсит ийэ хотун илэ бэйэтинэн киирэн иэйэн-куойан көҕүтэн эрэр, олохпутун салгыыр оҕолоноору гыннахпыт дуу диэтэ да, өрөөр өрөһөтүгэр тарайар тараһатыгар кытта кырдьыаҕын кытта тардынан кээстэ. Кинилэр дьон дьэ сыл устата сылласпатах 5 сыллаахтан билсибэтэх 8 сыллаахтан арахсыбыт курдук омуннаахтык оонньоотулар, наадабытын ылыстыбыт диэн улаҕаа дикки хайыһан утуйан хаалбатылар. Үс түүннээх күн үөһэ уостарыттан үс аҥаар хамыйах, аллараа уостарыттан алта аҥаар хамыйах хаан тахсыар диэри омуннаахтык оонньоотулар. Кинилэр дьон дьоонньообут омуннарыгар уон хаамыылаах оронноро баҕа курдук бахчаҥнаата, чоҕу курдук чохчоҥноото, киил маһа кэдэҥнээтэ, турар сириттэн тутум кэриҥэһэ харыйда. Дьэ, ити кэнниттэн оҕонньор киһи эт киһи элэйэн, сыа киһи сылайан, улаҕаа дьикки хайыһан утуйан хаалла. Өр өтөр утуйбутун билбэккэ уһуктан кэлэн, «Хайа эмээхсин, түөртүүр ыам буолла дуо?» диэбитигэр, «Хайа оҕонньоор, эдэр сааскыттан эстибит да эбиккин, утуйбутуҥ отут хонно, сылайбытыҥ утаппытыҥ буолуо» диэн өҥүмэр оҕус баһын саҕа мөһөкө-мөһөкө арыылаах улахан биэ кымыһын тоҕус бууттаах чорооҥҥо дьалкылдьытан аҕалан биэртин, Моруот Боотуру буругу кудалы далай куттаҕар иҥэри далай иһигэр көҥүс үрэх сүүрүгүн курдук көҥ-хаҥы сүүрдэн кээстэ. Дьэ ити кэнниттэн дуо доҕоттоор, кыыс Кылаарытта барахсан хат буолан ханайар ыйыгар тиийэн ынайар алтыс ыйыгар алтахтаан хаамар, сэттис ыйыгар сэтиигэ сылдьар, тохсус ыйыгар тобугар тиийэ такыллан тобуктаан сылдьар буолар. Бачча кырдьан баран оҕо үөскээтэ, уллуҥахтарын ньиргиэрэ утуппат олорпот буолла диэн сэбээн эмээхситтэргэ сэһэргиир буолла. Муннук ханнык аайы оҕонньоттор эмээххиттэр ботугураһыы буолбуттара, хотуммут кыыс Кылаарытта өллөр ийэтигэр саллар сааһыгар оҕо уруута өрөтөн уларыйаары гыннаҕа дуу диэн Айыыһыт барахсантан ааттаһар буолбуттара. Хотуммут кыыс Кылаарытта уһун күнүс тото түһэр буолла, уол оҕолоноро дуу диэн сиппит өттүлэрэ сибикилиир буолтар. Чугас ыаллара чуҥнуу көрө сылдьаннара, хотуммут кыыс Кылаарытта сырдык күнтэн бэссибэккэ сыта сынаҕалыыр буолла, кыыс оҕолоноро дуу диэн сыта-тура сыымайдыыр буолтара. Дьэ, күн-түүн ааһан истэҕин ахсын хотун иһэ хоонньо улаатан дьылҕа ыйааҕынан алтыс ыйыгар алтахтаан хаамар, сэттис ыйыгар сэтиигэ сылдьар ахсыс, ахсыс ыйыгар алтахтаан хаамар, тохсус ыйыгар тобугар тиийэ такыллан, эһэ тириитэ суорҕан, эһэ тириитэ тэллэҕэр кубан уулур суорҕаныгар сыта сынаҕалаан күнүн-түүнүн бүтэрэр буолара. Дьылҕа айыы ыйааҕынан күн-түүн ааһан истэҕин ахсын Кыыс Кылаарытта барахсан иһэ хоонньолоотон алтыс ыйыгар алтахтаан хаамар, сэттис ыйыгар сэтиигэ сылдьар, ахсыс ыйыгар алтахтаан хаамар, тохсус ыйыгар тобугар тиийэ такыллан эһэ тириитэ тэллэҕэр кубан уолур суорҕаныгар сыта сынаҕылаан күнүн-түүнүн бүтэрэр буолбут. Дьэ, кэмэ кэрдииһэ кэлэн тоҕус ый тоҕус хонуга буолан кыыс таныыта киирэн, хотун таныыта киирэн хочоҥнотон киирэн барбыт. Суорҕан иннигэр сунаҕалыы мөҕүстэ, сунаҕалыы хамсаата, өрүһүнэн ылала өрүтэ тыыммахтаата, тараһатын иҥирэ тардыалаата, кырыытынан буола-буола тыы-тыыһыытаата, суратын имэриннэ иһин туппахтаата, уоскуйа быһыытыйан, сэттэ кыталык кыргыттар ыҥыттарын ылан хобу курдук тэн тыллаах-өстөөх буола олорто үһү. Харахпынан таптаан, сүрэхпинэн сөбүлээн, истиҥ дууһабынан иэйэр куойар, кытта кырдьыбытым, мин этэр тылбын икки чор кулгааххынан көрөн-истэн олор эрэ. Иннинэн сирэйдээҕи, бокуйар сүһүөхтээҕи бороҥ урааҥхайы айан тутан көндөлөр айытыйа хотуммут аймахтар күнэ буолла абытакайбын абытай айакабын айака Ырааххын чугаһатааччы, чугаскын аҕалааччы, тиэтэл сырыылаах лэкэтти уолгун айыт көтөҕөөччүнү аттын көрдөн аҕалтаратар. Кэлэн көмүс чыычаахтарбытын уохан түөһүгэр көтөҕөн алҕаан силээн айыы тиийэ хотуну атаарыҥ үһү диэтиҥ абытакайбын абытай айакабын айака диэтэ Куйаар нөҥүө күндү көрөөччүлэрим болҕомтоҕут иһин барҕа махтал. Кыттааччыларга бука барыгытыгар баҕарабын ситиһиини уонна бука барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтар кэлбиттэринэн ис сүрэхпиттэн иэйэн-куойан тураммын эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Махтал! Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар урукку дьыл охсуһуулаах уорҕатыгар эргэтээҕи дьыл этиһиилээх эҥээригэр Сирийэ хотун сиэрэй тииҥ тиҥилэҕин саҕаттан тиириллэн тинтиллэн тэлгэнэн үөскүөҕүттэн халлаан тараҕай таба кулгааҕын харатын саҕаттан тараадыйан тарҕанан оҥоһуллуоҕуттан ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, отордоон үөскүүр киһилээх, ороһулаан үөскүүр сүөһүлээх орто туруу дьаҕыл дойду олохтонон оҥоһуллубут эбит. Туохтан олоҕорбут, хантан тардылыктаммыт, кимтэн сибээстэммит диэн аллараа дойдуга аҕыс хаттыгастаах найхаллаан алын өттүттэн сэттэ бүлгэхтээх нэһи түгэн түгэҕин үрүт өттүттэн үрдүк кэриититтэн үөһэ диэки элэс гынан өйдөөн-дьүүллээн, дьүһүйэн-бүдүлээн өрө көрөн таһаардахха, кэтэр кэнэҕэс тилэхтээх тэпсэн тэйгэлдьиппэтин курдук диэн 70 тиит балык тирээбиллээх эбит. Атахтаах үктээн айгыраппатын курдук диэн 80 анды балык акылааттаах эбит. Хоторхойу туллуҥахтаах үктээтэҕинэ долгуйбатар курдук диэн 90 туут балык тулуурдаах эбит. Ол үрүт өттүттэн арсыгын кумаҕардайдаах, чиэппэр кумах дьирбиилээх, тутум кумах дубайдаах, туой буор олбохтоох, күрэҥ буор үктэллээх, хара буор хадьааһыннаах, кыһыл буор илэчилээх, үрүҥ күөх от үктэллээх аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастаах симэхтээх алгыстаах силиктээх аҕайхаллаах уруйдаах аан ийэ дойду аҥардастыы айыллан кэлтэччи киэбирэн соҕотоҕун оҥоһуллан турбут эбит үһү. Оччотооҕу бириэмэҕэ дорообо дии суоҕуна кэпсиэ диэл тыл кэлэ илигинэ, тугу биллиҥ туоһу тыл тура илигинэ саар отон куттаах, санньалхай санаалаах, хаарбах уһун үйэлээх, халлаҕар бастаах, аттаҕар сахсаар баттахтаах, саара тэрбэстээх, сарыы таҥастаах, саха урааҥхай суоҕуна тугут хайыһардаах, турку сырыылаах, тугут көлөлөөх тоҥус киһи долуой уоҕа эрдэҕинэ Кыраай муора кытыытыгар Кытайка таҥастаах кытай омук кылбаччы уоҕуна, Чернай муора тулатыгар турукуо таҥастаах дукууһуттаах нуучча киһи дьуккуччу суоҕуна, кэлии-барыы диэн кэмчэрдэҕинэ, бэйэ оҕолоор, бу маннык үтүө дойду атамааннаах буолуохтаах, улуу киһи улаханнаах буолуохтаах, киэҥ дойду иччилээх буолуохтаах диэн эргиччи-урбаччы кэлэ-бара сылдьан кэтээн-манаан, үөһэ-аллараа, хоту-соҕуруу, илин-арҕаа өйдөөн-дьүһүйэн, дьүүллээн-бичилээн, көөрөттөөн кээспитим. Сирийэ хотун эргийэр киинигэр, түөллэр түөлбэтигэр, аллара аттыгар, чоҥойор баһыгар, дьогдьойор саалыгар, кудай киинигэр, курдуу ньээкэтигэр өйдүү түһэн өрү көҕүйэн көрөн кэбиспитим. Ситтэ ситии саҕа ситимэ суох халлаантан сап-саҕа тардыыта суох, орто дойдуттан туһах саҕа тутааҕа суох, байаатаҥныаҕа диэн бастыҥ улахан баалка мас баҕаналардаах, оҕуллаҥныаҕа диэн үлүгү үтүө тиит үһүөлэрдээх, иэҕэлдьийэ диэн сигэн үүммүт симиэлэй тиит истиэнэлэрдээх туллаҥнаабатар курдук диэн дьоһуннаах дьоллоох тиит мас тулааһыннаах эбит. Дүүк ойуун курдук төгүрүйэ кыыра турар аҕыс бордуоһуннаах тоҕус буоҕулаах буор дьиэ көстүбүтэ. Аар-татай оҕолор. Ону көрөн баран тыый доҕоор, мин киһи халлараан аартыгын таҥнары батан, халбархай оппуоһун өрө кэҕийэн, үрдүк үтүө кэриитин үрдүк саалыгар өрүһүүрэн тахсан өйдөөн-дьүүллээн бу дьиэ диэки өрө таҥнары көрбүтүм, ыраахтан көрдөххө урут өттүгэр 30 миэстэлээх уорай маҥан халлаанныын тутуһан хабыһан үөскээбит дуугунаан убайар унаарыйан буруолуур уон кырыылаах дуугунуур турбата тунаарыйан көһүннэ. Онтон өйдөөн иккиһин илбистээх аартыгын иирээннээх оппуоһун таҥнары батан киирэн кэйбэлдьийбэт кэрии тыа кэтэх өттүттэн кэлэн туран кэтээн-манаан көөртүм. Түөт эккинигэр түөт түөллэр маҥан халлааны кытта үөлэсиһэн үөскээбит дьөлтэҕэс түннүктэрдээх эбит. Онтон чугаһаан ынаҕын ыырын сылгытын ыллыгын батан кэлэн киэҥ ньээкэтигэр уһун ордуутугар көй барааныгар кэлбитим күн уота күллэччи тохтубут күрүөлэрдээх эбит. Салгын уота хатылаһан тохтообут хаһаалардаах эбит. Ый уота сырдьыгынаан ааһан сыыллан түһэн ыстаайалардаах эбит. Дааннаах кыыс бухатыыр олоҥхоттон быһа тарыйдыы. Быстыбат быдан үйэ мындаатыгар, уурайбыт одун үйэ уорҕатыгар, ааспыт атын үйэ арҕаһыгар эрдэххэ араас бастаан Адаам аҕа айылла илигинэ, дьиэбэ ийэ тэриллэ илигинэ, оҥоруулаах улуу дойду, улуу халлаан улаҕатыттан ураанай кыыл туоһахтатын саҕа буолан, умуллан уһуллан улаатарын саҕана Бииргэ улааппыт киэҥ халлаан кэтэҕиттэн киспээх атат киилин саҕа буолан, кэрэлэнэн кэтэхтэнэн кэскиллэнэрин Үөскүүрүн үөдүйэрин саҕана бииргэ үөскээбит алгыстаах аан дайда араас бастаан айылларын саҕана бииргэ айыллыбыт сир ийэ хатын сигил халлаан сиксититтэн сири чабычах уллуҥаҕын сиигин саҕа сииктэнэн ситимнэнэн үөскүүрүн үөдүйэрин саҕана бииргэ үөскээбит отто дойду дьиппинийбэт дьилиэ көмүс тирээбилэ байааттыбат бадьый көмүс маҕаната тоҕус иилээх саҕалаах тойон туруу дайды тостубат суон тулааһына буоллаҕына буоллаҕым мин диэн сананар дьахтар кыыдаһынах тыллаах кыс кыһыл уулаһын ааттах кыыс бухатыр Күннээх таҥараҕа күүдэннээх боло диэн харахтаабатах быылыктаах таҥараҕа Быттахтаах буолуо диэн быкпатах күн туһуналыҥ саха диэн дьахтар киһи балыстах эбит. Кинилэр диэтэх дьон ыҥырымэр ынах мойоһун курдук өйөнүһэн үөскээн үөдүйэн олорбуттара эбитэ үһү. Кыыдааннаах тыллаах кыскыл улаан аттаах кыыс бухатыыр толкуйдаан көрөн үөһээ дайдыттан киҥкиниир киэҥ халлаантан хаҥас илиитинэн халты тайахтанан түһэн үөскээн үөдүйэн олорорун биир өйдөөбөт, аллараа дайдыттан сэттэ тимэхтээх Нэрилиир иэс түөрэ түгэнтэн кэтэҕин кэһиитинэн дьөлө күөрэйэн тахсан үөскээбитин үөдүйбүтүн биир билиммэт, үөһээ дайдыттан түспүт буоллахпына төбөм оройугар сэттэ харыс хаары сэлээппэ бэргэһэлээх буолуом туттан көөртө толугур суох, алларааҥҥы дайды араанайдаах алдьархайдаах аҕыс бииһин ууһуттан тахсан үөскээбит үөдүйбүт буоллахпына үс харыс буор сэлээппэ бэргэһэлээх буолуом этэ диир. Арсыйбыт сиэллээх кутуруктаах атыыр сылгым сиэллээх кутуругун арытыалыы туппут курдук арсыйбыт баттахтаах алтайын хонугар атыырҕаан оҥорбут алтаннаах дьилбэригэр атаахтатан таҥалахтатан ииппит аар тойон аҕатын күн бүгүнүгэр дылы анаарбатах күрэҥсийбит сиэллээх кутуруктаах биэс сылгы сиэллээх кутуругун күөйэ-хаайа туппут курдук күрэҥсийбит баттахтаах кырыбэлдьүгэн көтөҕөн Күөһүлэтэн төрөппүт, көмүстээх, дьилбиктээх, күн күбэй хатыҥ ийэтин күн бүгүнүгэр да көрбөтөх дьахтар буолла. Бу дьахтар, мин курдук дьахтар, ханнык дьүһүннээх дайдыга үөскээбит үөдүйбүт эбиппиний диэн толкуйдуур эбит. Ол көрдөҕүнэ Киирбэт чэрис маҥан күннээх Бараммат эргэн маҕан ыйдаах, хараҥарбат сырдык маҕан түүннээх, көстөн турар Ыйдаах кууран түһэр ардахтых, кулан түһэр тыаллаах хойдон түһэр көтөрдөөх. Уунан кэлэр уулун кустаах уута буоллар устан кэлэр уомул балыктаах. Андайды. Алаҕар быара, киэҥ дайыды, киригис киинэ, улуу дайыды, дьөгдьүн ньуругуна, аан дайыды, алдьархай араҕаһа, үтүө дайыды, үрүйдүк мындаата, өрөгүл көҥүлэ буолар эбит. Былыргы дьылым быраман мындаатыгар урукку үйэм охсуһуулаах уорҕатыгар ытык кырдьаҕас олоҥхоһут оҕонньор оллоонноон олорон субу курдук диэн олоҥхолообут эбит үһү оҕолоор. Ойон тахсар күннээх, ымайан тахсар ыйдаах Орто Аан Ийэ дойдубут олохтоммута эбитэ үһү. Бу маннык балысхан баайдаах, кэхтибэт кэрэ бэйэлээх сиргэ туох дьоно киэнэ дьорҕоохторо, киһи киэнэ кииллээхтэрэ, саха киэнэ саарыннара алаһа бараана дьиэлэнэн олороллор эбит. Сору тутар сөмүйэлээх Моруот Боотур диэн үтүө-мааны мөссүөннээх Кыыс Кылаарытта Хотун диэн оҕонньордоох эмээхсин олорбуттара эбитэ үһү. Таптана сүрэххинэн Сөбүлэнэ кытта кырдьыбытым, мин этэр тылбын икки чуор кулгааххынан Көрөн истэн олор, олохпутун салгыр көмүс түөспүтүгэр Көтөхтөрөр оҕолорбут барахсаттар көтөхтөрөр күнэ үүнэ Айыт кэтэҕэччүнү аттан көрдөн аҕалтар Илдьиккэ сылдьар, илин-кэлин сүүрэр Лэкэттэ уол, ахтар айыыһы таҕыспыт, арылы аартыгын арыйан аймахтаһар күнэр буолла. Суһал соҕустук хомунан айыыһыт көтөҕөөччүнү аҕалтара тарта. Кэнэҕэски үөскүүр кэнчээри ыччаттар, айах тутан күндүлүүр айыыһыттарым барахсаттар. Дьээ буо, дьээ буо, Күн ийэ хотуммут алгыстаах санаҕынанаҥыт күммүт сиринэ көмүскүүр Көмүс чыычаахта күндүлэ киис оҕо кыыланнаҕына уруйдан айхаллан Бэлэхтээ Айыыһыт хотуммут аны уол оҕону бэлэхтээтэ. Сэттэ силлиэлээх куртуйах ситэн көрбөт буолуохтун күдэннээх кутуруктаах, күдэн кутас аттаах, түөрт атахтааҕы түөртэ ыйыппат, икки атахтааҕы иннигэр түһэрбэт, хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн буоллун диэн Моруот Боотур тойон ааттаабыта эбитэ үһү. Таһырдьа дуо, доҕоттоор, эмискэ сойуо тыҥырахтаах, түүлээх илии кыыс оҕо барахсан куттаах сүрэҕин куду харбаатылаа тиэмэ-дьаама суох тойук дуомнаах буола олордо үһү. Ийэккэлэкпини куохайыкпыны иэдэникпини кууданыкпыны онньоон этэбини кырдьык этэбини кырдьыгы кэпсиибин куух Айыканным айамахтары истэҕит истэбэккит көрөҕүт көрбөккүт кыыс оҕоҕут куттаах сүрэҕин эрийэ тутар эрибэхпинэн сөрү тутар сөмүйэ билэн куорам далай ытыспар ытыспар тутар күннэҕэ биппин биппин куу Көмүскэ санаалаах күнүм сирин дьонноро ийэлээх аҕам барахсаттар быдан дьылларга бырайдарыҥ Убайдатар убайым хабыр кирсилээх хабытта бэргэн холуҥ этэ хойуннаҕына сиинэтэ ситтэҕинэ батыһан булар. Олоҥхо буолан баран омуннаах буолар, сэһэн буолан баран эбиилээх буолар. Уол оҕо оройунан дуугунаан биир хонон биирдэнэн, икки хонон иккилэнэн, үс хонон үстэнэн, хастаммыт тиит курдук халыҥ суон харылаах, сууламмыт тиит курдук суон болгуо оҕолоо Хатыҥ мастар үөрэҕэстэрин хардарыта туппут курдук быччырыстаах быччыҥнаах, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга былааннаах үүнэн үөскээн таҕыста. Дьэ буо, дьэ буо, Еримэдьиэм барахсана иэйэхситэ буолбут ийэккэм Алла барана дьиэм аҕа баһылыга аҕам оҕонньор ситэн хотон кии буолан сикке сиэлэ Харга хаама атах мээнэ барда диэҥҥит хоргутар хомойор буолуман кыл оһоҕо Эрдэҕиттэн кыһалҕаҕа түбэспит. Кыылана куобалтыбын уорана талан барбытарын ир суолларын көрдөн балтым барахсаны Баатыан быылан аҕалыма. Оҕом барахтан саалаахтан самныма охтоохтон Охтума, санааҕын ситэн, кэнии кэбирэ суох, кэнниҥ кэбирэ суох, инниҥ илибирэ суох, адьарай биистэрин атаҕастааппакка, кылаан куобалтыгын төрөөбүт төрүт сиригэр ийэлээх аҕатыгар аҕала тара тарт диэн алгыспын аныыбын. Мин диэти хорото дойду даҕаны иэкэлиимэ куо эдьиийдэтэр эдьииҥ оҕом барахсаҥҥа Айданна хайан суолун арыйытардар кэмэҥэр алгыс тылын анатан эйиэхэ анатан буоллун Абы Тана күөнүнэн көмүскэ алтан далбарайбытын көмүс чыычаахпытын күнүн сирин көрдөр. Хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн туохха да тохтообокко айаннаан аарыгыран истэҕинэ, кыталык кыыл кыҥкыначчы ыллыы-ыллыы кыырай халлаан кырсынан кырылыы көтө сылдьан сама саманнык диэн санаалаах буола сырытта. Холорук курдук холуона сыырыылаах, сындыс курдук сыдам сырылаах, айыы оҕото арҕа хааллын, Үөдэн түгэҕин олохтооҕу Арасана дуолайобургу Алдьархайы аннатары сылдьар Сотору кэминэн хаана тохтуулах Хабыр киирсии буолары буолла Үөрүдүк халлантан аныга сандойду дьонун Өлөр күнэ үтүрүйдэҕинэ Хамар күнэ хабырыйдаҕына Көмүс сымыты иһигэр истиин Таһыгар аҕыныахтаннын диэн ыппыттары. Хабытта бэргэн уот кудулубайҕал уҥуоргу өттүн булан хайыр таас хайаҕа өлөрө түстэ да хоту соҕуруу көрдө абааһы уола торҕо ураһа саҕа уот оттунан аҕыс киһини атаҕыттан сэттэ киһини сиһиттэн үөдэн буһаран син аһыы олорорун көрөн Хабытта бэргэн хаана-сиинэ алдьанна торҕо күөҕэ тоҕо анньан тиийэн ый ыһыаҕа күн күдэнэ ыста. Хайа сиригэ туох дойдуга үөскээбит илиэһэй уола кэлэҥҥин аспын-күөспүн алдьаттын, балтым диэхтиигин да, ха-ха-ха-ха! Мин диэтэххинэ кыайдаххына оҕоттоххуна ылан барарыҥ буолуо. Күөн көрсөргө күрэс былдьаһарга санаалаах буоллаххына дьээрэ нохойдоо. Хааллан анынан аныгар олохтоох арсан бурайы бухатыр үтүө аккар үрдүк соруккар Эр суолгун ирдэн, тор суолгун тордон кэллим. Кылан куобалтыбын аҕалыта Икки аарыма мухатыырдаары алдьархайы оҥордубут диэн үөгүлэһэ-үөгүлэһэ түктэһэн ыла-ыла өрүтэ быраҕаттастылар. Кыырыктаах кыргыһыы кытаанаҕа буолла дьэ ити курдук хабыр киирсиилээх хабыттабарган кылаан кыа балтын абааһы бииһин ууһуттан быыһаан талаан ылан төрөөбүт төрүт дойдутугар алгыстаах айан суолун арыйан этиҥҥэ кэллилэр. Үөрэн-көтөн ый устата ыһыах астылар, итинтэн ыла үс саха төрөөн, үүнэн-үөскээн тэнийэн, күн бүгүнүгэр дылы саха омук саргыбыт салаллан кэнчээри кэҥээн, үөскээн тэнийэн олордохпут доҕоттор. Былыргы былдьаһыктаах үйэлэр быдан мындааларыгар, урукку умнуллубут үйэлэр уйгулаах улаҕаларыгар, хаамтайан көрөр халлаан харыстанар эрдэҕинэ, кустук тахсар куйаара көмүскэнэр эрдэҕинэ, дьүкээбили умайар дьүүктэтэ дөлөҕөстөнө илигинэ, алаас сиригэр хоно-хоно хойдор ходуһаҕа өндөй-өндөй үүнэр өтөххө сибэккитэ диэн ситэн тупсубут. Бу кэмҥэ бэйэтэ эрэ да буоллар бэркэ олорор биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин сирэм күөх алааһыгар, Аача күөх кырдалыгар алаадьылаах киирэн айыыһыттан ааттаспыт, иэйэн туран иэйэхситтэн көрдөспүт. Аҕыс иилээх саҕалаах айгыр силик айылҕам аан ийэ дойдум иччитэ Аан Алахчын хотун Былыйар салаалаах дэлбинэ сокко кыыс оҕо уутун иҥэрэриҥ буоллар солкоҕо суулаан маанылаан иитиэм этэ Үүтүнэн эмсэхтээн, сүөгэйинэн сыҥалаан, сып гына сылгыы сылдьыам этэ. Бу аҕам ынаҕарыытынан айах тутан көрдөһөн эрэбин. Абыраа, аһыныҥ, иэйэн-куойан көрдөһөбүн, уруй буоллун, туску буоллун. Киһи буолар кэскилиҥ, саха буолар салалтан туруу бараан орто дойду эбит. Сиригэ түспүт сэрибэйэн, окко түспүт оҥоһон. бэргэн аттаҕыр анал доҕор буол, эппит тылым туолуохтун, алҕаһатаҕым буолуохтун. Нөҥүө күнүгэр Бэйбэрикээн эмээхсин хоһоонноох тылынан хоһуйа, ырыа гынан ыллыы, тойук гынан туойа турбут. Салгыҥҥа ынахтарбын көрдүүбүн, Иэһэсэрим күрүтэ бөрүкүйэ хаамабын. Бу иһэн эмээхсин биэс салаалаах бэрдьигэ соту көрө биэрбит, дьиэтигэр илдьэ барбыт оҕо курдук тутан оргууй аҕай бигээбит. Оҕом тоҥуо дии санаан, сылаас сиргэ уурбут сыттык анныгар укпут, хотонугар тахсыбыт аанын ыкса саппыт, аан сабыллаатын эмискэ балаҕан сырдаабыт, хобо чуораан лыҥкынаабыт тимир кыптый кылыр гыммыт. Бэйбэрикээн эмээхсин соһуйан, ыабыт үүтүн ыһыктан кэбиспит, тутан олорбут үүтүн тоҕо түһэрбит, ойон киирбит ким да суох эбит. Отун көрбүт от отунан эбит, Эмиэ тахсан ыаҕаһын ылан ынаҕыныан эрдэҕинэ, чуораан тыаһа чуопчаарбыт, хобо тыаһа хоҥкунаабыт, кыптый тыаһа кыҥкыр гыммыт. Эмээхсин туос ыаҕаһын туура туппут, мүлүгүрүүтүн мүлчү туппут балаҕаныгар биирдэ баар буолбут. Көрбүтэ били ото, кыыс киэнэ кэрэтэ, оҕо киэнэ ордуга буолан олорор эбит. Орто дойдуга кэлэн баран оҕолонор дьолу билбэтэх киһи олуһун үөрбүт. Биир дьыл тымныы буолан, хаһыҥ эрдэ түһэн, тииҥ кыыл олохсуйбут сириттэн онно-манна тарҕаабыт, дьон таһыгар чугаһаабыт. Хаардьыт бэргэн, тииҥи батыһан, түүлээҕи эккирэтэн, биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин куула тыатыгар, алааһын саҕатыгар бултуу сылдьыбыт. Оҕун ылан кыҥыы түһэн, кылааннаах түүлээҕи таппыт киһи диэн тардан испитэ, оноҕоһо ойуччу тиийэн мастан тэйэн үөлэскэ түһэн сүтэн хаалбыт. Бэйбэрикээн эмээхсин, туохтан сөҥөн олордуҥ? Иэйиэхсит, эдьиҥи хотун, анаан биэрбит оҕотун адьарай кыыла кэлэн ыннараа дойдуга ылан барда. Хаарыаннаах кыыспын хаардьыт бэргэн, ир суолун ирдээн, булан аҕалларгын, хоонньугар сытыарар, холоонноох доҕор оҥосторгор сөбүлэҥмин биэриэм этэ. Бэйбэрикээн эмээхсин, бэркэ билэр биэбэкээм, кыһалҕаҕа киирбиккин тута көрө соһуйдум, эппит тылгын иһиттим, кэрэ куо кыыскын, анаат-мынаат дойдулаах абааһы кыыһа адьарай, уоран-талаан барбытын уодьуганнаан тураммын, көмүс таастыы сэрэнэн төнүннэриэм бэйэҕэр. Чэхайыппыны, чохайыппыны, илиппини, таһылыппын, абына, табына, баттахтахпыны, баттахтахпын, алыс аҕыйах харахтахпын, харахтахпын, харчыты бэригэн сирэн ыты иэдэникпин, кууданикпин. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин эрэйэ-буруйа ааһан эгди буолан эдэригэр түспүт. Оҕолор барахсаттар Ис сүрэхтэриттэн имэрийэн ылбыттар истиҥ махталларын эппиттэр, сиргэ тиийэ сүгүрүйбүттэр. Дьэ, быйыл ыһыахпыт эмиэ буолбат буолла дии доҕор. Хайа бу киһи боотулуулар 205 ыһыллаах юбилейдаах ыһыахпыт буолуохтаах этэ сөдьүгүнэ. Дьэ. Киһи боҕо ыалдьыт буола кэлиэхтээх этэ. Оннук этэ. Онтугабыт эмиэ бу ыарыыннан, дьаҥынан сибээстээн ити эмиэ бобуллан хаалла. Онон дьэ эмиэ ыһыахтаабат буоллубут. Оннук буолбат да? Онно дьаҥнара биһиги хонноҕоссуга аһара буолар өтөрүнэн. Дьэ дьиэ. Дьиэ Бу Хата түмсүбүккэ эн Лугас кырдьыктааны били тустуктарын туһунан туоххун ааҕан биһини эргэхситэ да түһүөҥ этэ буоллаҕа дии. Оттон ол былыр тустуу буолуохтаах улахан тустууктар кэлэн тустуохтаахтар этэ Илья көрүөхтээх этибит. Ылыахтаабыт да курдук хананаахтыы этибит буоллаҕа дии. Дьиэ хаайтарыы барда дии дьэ. Уруу аймахта кэлэхтээх этэ элбэх. Дьэ диэмэ. Это ырыаһыт киһи ыллаабаттаҕына сатаммат, зато үөрүүнэн ыллыр толорор буоллаҕа дии. Ота оннук буолла мустубучча тааҕан көрүөм дии ол. Эргэхситэн бар. Тустуу саха бас харатын этэҕиммыт. Ол Бэйэҥ да эргэхсийэм. Дьэ, инньэ гынан көрүөххэ. Онуттан эһиги үчүгэйдик истиҥ уонна тустууну көрбүт курдук. Үлэ бааччы көрбүт курдук. Анана. Дьэ бары да ону сэһэни сэҥээрэн дьон мустан быһылаах. Бээ, күөмэй оҥостук. Икки ууһа иллээх күрэх тэрийэннэр күүстээхтэрин көрүнэн хоһууннарын хомуйсан сытыыларын сымайан саамай бастыммыт буолуо диэн сабан кистээн киллэрэннэр Туймаада эбэ хотун Толомон ньууругар тохтотон туруордулар. Утарыта киирсээччилэри уйгулаах уруйунан энньэлээх эҕэрдэннэн эргийэн тураннар үс төгүл төхтүрүйэн үөгүлээн үллэҥнэстилэр, алта төгүл айдааран алгыс этэн ааҥнастылар. Арҕаа диэки турар киһи арҕахтаах эһэ тириитэ сабыытын устан ача күөх үрдүгэр тэлгэтэ бырахта. Солоҥдо курдук сулбугур көрүҥнээх суон таһаалаах сула боотур буолла, көхсүттэн көрдөххө көлүүр оҕуһун курдук күппэ көрүҥнээх ойоҕоһуттан одуулаатахха олох хамсаан көрүө суох курдук дүлүҥ мастыы түөһүллэн турда. Тириитин тэнитэн тирэнэ-тирэнэ тиэритэ эргийбитигэр тоҥ иҥиирдэрэ тимир сэп тиһилигин курдук тилигирии лаһыгыраатылар, түөһүн этин дүлүннэрэн түллэс гынан ылбыта ыанньыйбыт ынах синньин курдук ситэн туолан таҕыстылар, сиһин этин көннөрөн сиргэ тиийэ төҥкөйөн ылбыта, суон сиэрдийэ төрдүлэрин курдук күн уотугар килбиэ кииллиэ көһүннүлэр. Баараҕай баҕана курдук атахтарынан алааһым ортотугар аччаччы тэбинэн аадаллан турда. Ама бу киһини оннуттан сыҕарытан охторор баар үһүө диэн оруннаах санаа үөскүөҕэр сөп курдук. Илин диэки турар киһи үс тири түллүгүн үрэ гына илиитин таһынан илгэн кэбистэ, оргуйбут уоҕун уҕарытар курдук оргууй аҕай олус үөһэ ойон ылла. Эрэдэһин курдук эриллэҕэс көрүҥнээх хамсаатаҕын аайы хабыллыҥнаан көстөр былчыҥнардаах, мөҥүстэҕин аайы мөкүлдьүйэн көстөр мөһүөннэрдээх, эргийдэҕин аайы эриллэн хаалар иҥиирдэрдээх, эрдьигэн бэрдэ, эрбийэ баатыр эттээх киһитин диэки эриличчи көрөн турда. «Саҕалааҥ!» диэн саҥа иһиллээтин кытта эрбийэ баатыр эриллэ түһэн баран иннин диэки ыстанан кэбистэ. Улахан киһи ууммут илиитин аннынан албыйан атаҕар түстэ. Сула Боотур сүһүөҕэ даҕаны хамсаабатах, сүгүллэн туран, хоһуун киһини хоннохторун анныттан холбуу тардан таһаарда. таһааран, төбөтүн оройунан кэннин диэки киэр илгэн кэҕис гынна. Эрбиэ Баатыр эһиллэн тахсан, төбөтүн оройунан түһүөх курдук умса баран иһэн, салгынтан тайанан сарбаҥнаата, салалларга дылы гынна, көрүөх бэтэрээ өттүнэ көнө оҕуста, күөх торҕо үрдүгэр икки атаҕынан иилистэ. Кыһыйбыт кыдьыгар кылыйбалаан ылла, омунурбут уоҕар ойоон көрдө. Кыратык тыын ылаат, кыпчыгырыы түһэн баран кыаллыбатаҕытах диэки ыстанан кэбистэ. Тобугун таарыйаат туорайда. Ойоонньообутун олох тохтотоору кыратык даҕаны кылыйбат гынаары улахан киһи умса охсон суода кыс гынна. Суоҕу дайбаан сууллан түһэ сыста, умса барыах курдук уһаан барда, киһи киэнэ киилэ буолан кэннинэн кэдэрийэн киэбин ылан эрдэҕинэ Эрбиэ баатыр эргийэ охсон кэннигэр буолла, икки илиитинэн икки бэрбээкэйиттэн иилэ харбаан ылан инчэҕэй кырыс илдьирийэр дылы тирэнэ тэбинэн баран тардан иһэн тас гыннара такымҥа охсубута. Үөрэҕин сүтэрэн түҥнэстэн иһэн тас иэнинэн таралыйыах курдук таҥнастан иһэн талыы киһи буолан тайна даҕаны түспэтэ. Туора-маары туруйалаан иһэн Туймаада бөҕөтүн туран буорун туора охсон тунаарыс гыннарда, утуматын туура харбаан таҕыста. Дьэ. Тула турар дьон түмүллэр курдук түллэс гынна. Чыпчылыйыах түгэнэ кумаар саҥата дыыгынаан иһиллэр буолуор дылы тохтуу түһэн баран Иирэ талахтар илигирэһэ түһүөхтэригэр дылы хампа күөх тыа хаптас гына түһүөр дылы хаарыҥнаах халлаан хамсыар дылы хапсаҕай халбас харатын хайхаан хаһыытаан сатарыттылар. Сула Боотур суламмыт омунугар сулбу хааман тиийэн, кэрии саҕатыгар үүнэн турар үүт бүтэй сиэрдийэтин үлтү тардан түһэрэн баран, үөгүлүү түһэн баран үөттүрэх курдук үөһэ бураан күдэриттэ. Эрбийэ Баатыр эрчимнээх иэйииттэн эргэнэ хара тыатын саҕатынан эргийэ сүүрэн кэлэн аарбаҕа хабааллан турар алталаах атыыр атын үрдүнэн алта кырыс үөһэннэн ойон үскэннээх үөрүүтүн көрдөрдө. Аал уотун иннигэр аргынньахтаан олорон аар кырдьаҕаһын аҕа баһылыгын алгыһын ылла. Үс көнө кылааннааҕыттан кырылыы кынньыбыт көмүһү тутан Туймаада эбэкэм толомон ньууругар толлуу күүстээх сулаабатыгар тобугун токутан тоҥхоппуат күммүөһэн тойон аһыҕабар аныыбын саллыы күүстээх суула баатыр сүһүөҕүөн сүүйэммиэн сүгүрүппүөт күммүөн Ый далбар ийэкэбэр аныыбын Обам уһуан албан аатыан алдьаппаһытах Аһытырдыбыат аламай маҥан күммүөн Сыр-сырда тахсар күнүм кэриэтэ кэрээн. Көрдөрөн, өркөннөөх күн диэки.